Komið sæl og velkomin. Við ætlum að eiga hér sameiginlega helgistund. Hér er Jón Ármann, séra Jón Ármann á Skinnastað. Gaman fá að þjóna með þér. Já, þakkaði fyrir það, sögulegis, minn er allur auðurinn. Já, við vorum hugsum að benda hér aðeins á altaristöfluna. Já, hún er nú vissar rætur í Kelduhverfinu. Já, en það ekki. Ekki satt. Sveinn Þórarinsson frá Kílakoti sem álaði hana. Já, Kílakoti Kelduhverfi. Kelduhverfi, já. Já, já. Og svo heyrði ég að það er svona sögusagni, það er ekkert staðfest. Að hann hefði svona sótt fyrirmyndir í fólk þannig í sveitinni. Það talið mjög líklega. Já, en þú sérði eitthvað gunnulega svipi á sóknaböndunum þínum. Ekki fljótu bræði, nei. En ég las viðtal við Svein Björnsson sem að fættur var á Víkingavatni og hann var í rauninni svona, hann satt fyrir. Já. Já. Og hann hefði sagði frá því að myndinu máluð veturinn 1930 til 1931. Og þeir voru þarna í gömlu samkomuhúsi, grásíðu, getur það passa? Fundahúsinu. Já. Og hann, Sveinn Björnsson, hann sagði frá því að hann hefði byrjað á því að fara til gegninga um morguninn og svo kom hann til málarans og sat fyrir fram að kaffi. Já. Það var engin upphitun og hann var krókloppinn á höndunum. Já, ég skal segja það. Það var mikið lagt á sig. Já, heldur betur. Og við erum svo þakklátt. Já, við fáum hann út þess að fallega listaverks í dag. Og bara fyllir svo vel í okkar helgi dó. Já. Má ég beðið þig að helga okkur stundina? Já. Skulum signa okkur og segja í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Almáttugi Guð, við erum hér saman í helgidómi þínum, byggjum þið að leiða okkur og blessa í þessari stund. Byggjum þið drottinum að blessa allt sem hér er sungið, sagt og téð. Byggjum í Jesu nafni. Amen.
værum við Jón núna með aðventukvöld í kirkjunum. Það sem að væru sögur og söngur og tónlist. Alveg rétt. En þetta er ekki, þetta eru ekki venjulegir tímar í ár. Nei, ekki aldeilis. Til þess að láta helgi held ekki falla niður, þá höfum við þjá prófastæminu leitast við að hafa helgihald á hverjum sunnudegi einhvers staðar frá og það mun verða með þeim hætti núna fram að jólum að það verður helgihald á hverjum sunnudegi úr einhverju kirkju prófastæmisins og vonum við að fólk kunni að meta það og taka viljan fyrir verkið á þessum óvenjulegum tímum. Já, við hérna reynum að skapa einhverju svona aðventu stemningu. Já, já, einmitt, einmitt. Og það nú einmitt aðventuljóðin eða jólaljóðin sem að hjálpa okkur að skapa þessa stemningu og sér að Sólveig Harta, þú ætlaðir einmitt að deila með okkur einhverju ljóði sem þér er hjartfólkið, ekki satt? Já, og sem er búið að fylgja mér í rauninni á hverju aðventu eða hverjum jólum frá því að ég var 7 ára gömul. Já. Þá fekk ég nefnilega bréf frá sóknarprestinum heima í sveitinni, sér að Pétri heitnum Þórensinni. Já. Þar sem hann bað mig að lesa þetta ljóð í kirkjunni okkar, Bæsakirkju. Já. Og ég hvernig bara, það svona settist að í hjartanu. Og ég las það allt á aðfangadag, rétt fyrir klukkan 6, þegar ég var krakki og unglingur. En eftir ég var prestur, já, þá hef ég oft deilt í á svona aðventukvöldum með fólki. Já, skemmtilegt. Og ég ætla að fá að lesa það fyrir ykkur, það heitir Jólakertið og er eftir Margréti Jónsdóttur. Ég man það fyrir mörgum liðnum árum er mamma kom með jólakertið inn. Ég hafði grátið beiskum tárum en gleymt er nú hvað vakti harminn minn. Þá sagði mamma, svona er Guð þér góður, hann gaf þér jólin, sjáðu kertið þitt. Hann elskar þig, þú átt hann fyrir bróður og ekki máttu gráta, barnið mitt. Það varð svo bjart, ég brosti gegnum tárin, er blessað jólaljósið við mér skein og eftir mörgu, mörgu hornu árin er minning þessi ennþá ljúf og hrein. Og jafnan eiga jólin töframáttin, er jólanóttin fyrsta í sér bar. Þótt öldin nýja hafi annan háttin, er hjarta barnsins líkt og áður var. Og jólaljósin ljóma austur vestur og lýsa þeim, er vilja heyra og sjá, til hans er öllum reynist bróðir bestur og börnin huggar, bæði stór og smá. Þetta er svona, mér finnst þetta ljóð tala einhvern veginn inn í hjarta okkar og svona glæða vonina sem að Jesús gefur okkur. En líka minnir okkur það hvernig við getum borið hvert öðru birtu vonar og birtu trúar og gleði. Alveg, það virkilega fallegt. Og þá ætlum við að njóta fallegra tónlistar og sönghópurinn okkar flytur okkur lagið Jólaósk 1907.
fyrir þennan fallega flutning. En segja mig Jón, átt þú eitthvað svona uppáhalds jólaljóð? Já, þau eru náttúrulega mörg og þetta sem ég ætla að lesa, það kannski eitt af þeim. Og það kvæðið Jól eftir Örn Arnarsson sem var fæddur á Langanesströnd, Norðausturhorninu. Og þetta náttúrulega eitt af fjölmörgum kvæðum sem íslensk skáld hafa ort og tileinkað þessari hátíð. Og Örn Arnarsson náttúrulega þekktu fyrir hann umfaðmar ekki bara gleðin á kærleikann, heldur líka erfiðari og sárari tilfinningar í sínum ljóðum. Og þetta náttúrulega frá þeim tíma þegar að allur þorri manna var blá fátækur og flestir allir reyndir sem að gera sér aðeins dagamun jólin. Jú, og fikk aðeins betri mat, öll vill nýja flík og þá var ljós kveikt í bænum. Já. Og enn í dag hlökkum við til jólana og finnstu kærkomin tilbreyting í skammdeginu og veitir áraðanlega ekki af á þessum tímum. Segðu, alveg En þetta hljóða svona. Nú rennur jólastjarna og stafað geistum lætur á strák í nýjum buxum og stelpi í nýjum kjól. Hve kertaljósin skína og sykurinn er sætur og söngurinn er fagur er börnin halda jól. Og mitt í allri dýrðinni krakka kríli grætur að kemur stundum fyrir að börnin grátum jól. En bráðum gleymist sorgin og barnið huggast lætur og brosir gegnum tárin sem fímill móti sól. Sér að sólu allar nú myndi ég byggja þig að leiða okkur í bæn. Já, já, við skulum spenna greipar og byggja saman. Já, algóði Guð og lifandi drottinn, við þökkum þér fyrir það að við fáum enn einu sinni að heyra frelsaran okkar sem fæddur er. Við biðjum þig, láttu nú aðventun og jólin, leið okkur til trúar á hann, styrkja okkur í trúnni. Megi heilagur andi blása lífi í þann neista trúar og vonar sem býr innra með okkur. Og hjálpað okkur að taka á móti ljósi heimsins í hjörtum okkar. Mynd okkur á það að Jesús, hann elskar okkur öll og hjálpa okkur líka að láta ljósið innra með okkur skína svo við megum færa öðrum, birtu vonar, birtu gleði, birtu jákvæðni og umvegja hvert annað birtu kærleikans. Við felum þér lífið okkar allt ástvini hér á jörðu og líka þau sem búa hjá þér í ljósinu. Biðum þig að gefa okkur öllum góða aðventu og góð og gleðileg jól. Í Jesu nafni. Amen. Og Guð bless okkur öll, kæru vinir, og við höldum áfram að þjóna Guði og hvert öðru með gleði. Já, og þá fáum við að heyra lokalagið sem að þau flytja okkur og heitir Jólin koma með þér. Gjörðu þið svo vel. Thank you.
já, já.